Цытджын ӕгъдауӕй гом ӕрцыд Хуссар Ирыстоны фыццаг профессионалон скульптор, Советон Цӕдисы нывгӕнджыты цӕдисы уӕнг, Советон Гуырдзыстоны сгуыхт нывгӕнӕг Кокойты Василийы куыстыты равдыст. Скульпторы куыстытӕ равӕрд ӕрцыдысты Национ музейы фойейы. Куыстытӕ алкӕцӕй дӕр цыма уд бацыд, алкӕцы цыртмӕ дӕр лӕмбынӕг кӕсгӕ, фенӕн ис бирӕ цымыдисон нюанстӕ. Национ музейы директор Засеты Мераб йӕ ныхасы банысан кодта, зӕгъгӕ, республикӕйы цӕрджытӕ равдыстмӕ аздӕхтой стыр цымыдисдзинад. Куыстытӕй алкӕцыдӕр ӕххӕст ӕрцыд ӕрмӕстдӕр Кокойты Васили кӕмӕй архайдта, ахӕм сӕрмагонд стилмӕ гӕсгӕ. Нӕ адӕмы ӕрвылбонон царды монон хъӕздыгдзинад бӕрзонд ӕмвӕзадыл равдыст ӕрцыд скульпторы куыстыты, банысан кодта Засеты Мераб. Я вас всех приветствую. Я надеюсь, что такого рода мероприятия в музее, они проводились и дальше будут проводиться. И еще, еще раз всех с удовольствием всегда приглашаю, принимайте участие в жизни музея, приходите, советуйте, говорите. Это важно. Засеты Мирон куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ реставрацийы фӕстӕ равдысты равӕрд цы куыстытӕ ӕрцыдысты, уыдон лӕвӕрд ӕрцӕудзысты национ музейӕн. Махӕн нӕ разы цы куыстытӕ ис, адон уыдысты махмӕ музейы, фӕлӕ уыдысты бынтон ахӕм хуызы нӕ уыдысты, мӕ сын нӕ уыдис гӕнӕн, цӕмӕй цӕмӕй равӕрд уыдаид, цӕмӕй ахӕм мадзалтӕ уыдаид. Стӕй сӕ нӕхи тыхтӕй сарӕзтам сын реставрацийӕ. Ашы чызджытӕ сӕ сӕрӕнбон бирӕ они, безусловно, проявили огромную добрую волю и стремление к тому, чтобы это было осуществлено, сегодняшнее мероприятие. Хицауады сӕрдар Бекъойты Геннади бузныджы ныхӕстӕ загъта ӕрӕмбырдуӕвджытӕн ӕмӕ банысан кодта, зӕгъгӕ, ахӕм мадзӕлттӕн стыр нысаниуӕг ис республикӕйы культурон царды. Афтӕ ма рӕзгӕ фӕлтӕры зонгӕ кӕнын хъӕуы ахӕм зынгонд скульпторты ӕмӕ аивадон архайджыты сфӕлдыстадимӕ. Сегодня празднуем 100 лет со дня рождения Василия Кокоева. Это, на мой взгляд, очень важное событие в жизни, культурной жизни республики, поэтому спасибо вам всем, что собрались, и еще раз вас призываю, чтобы мы всегда не ленились и посещали такого рода культурные мероприятия. Спасибо вам, Мираб Максимович, Жанна Виссарионовна, огромное спасибо за организацию вот такого мероприятия. Спасибо. Республикӕйы культурӕйы министр Заситы Жанна йӕхирдыгӕй фарс банысан кодта, зӕгъгӕ, йӕ коллегӕтимӕ ӕруынаффӕ кӕныны фӕстӕ ӕрцыдысты иу хъуыдымӕ, скульпторы райгуырӕн боны дыууӕ фыццӕгӕм сентябры нысан цӕудзӕн республикӕйы скульпторы бон дӕр. Уымӕй уӕлдай ма министры ныхӕстӕм гӕсгӕ уыцы бон уагъд цӕудзӕн конкурс дӕр, цыран ӕвзӕрст цӕудзӕн фӕсивӕды куыстыты ӕхсӕн иууыл хуыздӕр. Сертификатыл къухбафыст ӕрцӕудзӕн национ музейы минӕвӕртты ӕмӕ Кокойты Василийы чызджыты хайадистӕй. Так получилось, что Василий Кокоев – это первый профессиональный скульптор, который был на территории и вообще в Осетии. Бюсты, которые у нас с вами на аллее славы, это дело рук. И его творчество – это мало. Поэтому мы на коллегии с Мирабом Максимовичем, с его подачи, на коллегии Министерства культуры решили каждый год, 21 сентября, это день его рождения, отмечать День скульптора. Хъотайты Григорийы номыл культурӕйы фонды сӕрдар, Уӕрӕсейы аивад иртасджыты ассоциацийы уӕнг Хъотайты Элина банысан кодта, зӕгъгӕ, адӕм базонгӕ сты ирон культурӕйы зындгонд архайӕг Тугъанты Махарбеджы фыццаг ахуыргӕнинӕгтӕй сӕ иу ӕмӕ Хуссар Ирыстоны фыццаг профессионалон скульпторы сфӕлдыстадимӕ. Равдысты равӕрд ӕрцыдысты историон гоймӕгты ӕмӕ Василий Николайы фырты ӕмдугонты цыртытӕ. Цыртытӕ саразыны фӕдыл кусгӕ Кокойты Василий махӕн ӕмӕ фидӕны фӕлтӕртӕн бахъахъхъӕдта нӕ кадджын истори. Бирӕ хъӕуты ӕвӕрд ӕрцыдысты цыртытӕ не мбӕстӕгты номыл, кӕцытӕ фӕмард сты Стыр Фыдыбӕстӕйы хӕсты. Уыцы цыртытӕ дӕр сты Кокойты Василийы куыстытӕ. Банысан кӕнын хъӕуы уый дӕр, ӕмӕ цыртытӕ уый кӕй арӕзта ӕнӕаргъӕй. В сегодняшней экспозиции серия скульптурных портретов исторических личностей и современников Василия Николаевича, выполненных в разных техниках. Не менее впечатляющие его графика и живописные полотна, представленные здесь же, которые выдают в нем мастера с тонким вкусом и редким природным колористическим даром. Работая над воплощением образов, Василий Николаевич сохранил для современников и будущих поколений нашу героическую историю. Кокойты Василий хӕстӕг Тедеты Ӕхсар банысан кодта, зӕгъгӕ, ныры равдысты равӕрд не рцыдысты скульпторы куыстытӕн се рдӕг дӕр. Вася уыди тыхджын, скъуромный адӕймаг. Гыццыл Ӕмбисты алцыппӕт дӕр арӕзта. Мӕ иу лӕг дӕр никуы фӕхъыг кодта йӕ сӕргӕсӕрӕмонты. Афтӕ йӕ бинонтӕ дӕр схъомыл сты. Дыууӕ чызг ныууагъта, иуджы дыууӕтӕ дӕр кусынц Москвайы. Мах никуы ферох кӕндзыстӕм Васайы. Ӕз бузныг зӕгъын хицауадӕн. Абон ын хорз кад скодтой, ам тыхджын хорз кад. Мадзалы фӕуды дӕр музейы уыд бирӕ адӕм, кӕцытӕ цымыдис кодтой зындгонд скульпторы куыстытӕ фенынмӕ. Четхоты Регина, Гӕззаты Елена, Остъаты Зауыр информацион рауагъд абон.